Teman-temannya banyak hadir. Oh ya, itu, ya, itu. Ya. Bilang aja. Kopi. Sekarang, sekarang. Oh, nanti. Nanti di sana. Nanti sana ya. Sama-sama ya. Ke mana ikut naik perahu? Wah, ini waduh, pelan-pelan ya. Aus, aus. Menanya gua, gua sumpah kan dia. Udah. Oh, udah, udah kasih upah nih. Aus, ah. Jawaban main. Ah, iya, iya. Kita tambah-tambah dah. Ya. Makasih ya, makasih, makasih. Oke. Sekarang, oh, iya. Oh, gitu. Nanti kopi apa semua. Oh, gitu. kéné. Pas suba menékné balik kéto. Nak munggah ke dalam, ke dalam. Kéné, kéné apa kemu? Eman laguné. Tiang, nggih, tiang niki juga. Nggih. Nyan nggih. Nyan nggih, nah. Oh, tu ya, lalu dini. Dini malu ngoyong, ngoyong. Mriki, mriki, nggih, ngadeg dumun, ngadeg dumun, nggih. Nah, itu, Bang. Ngadeg, majejer, nggih, majejer. Ganggu nak diki. Kau mejak, Man. Oh, nggih, nggih. Iya, betul. Mabaris, mabaris. Pacang kangin. Kenalan dah. Nah, tuh, kenalan. Saya kuning ruang tanding. Hah? Oh ya, anu. Nyang, ngono, nyang. Tang gedeg-gedeg basang cang. Pang kuat ngatur rayah. Pang kuat ngatur rayah, Pak Dé. Pang sing asam urat. Itu pasti sing gitu. Mangkin ring Seru Ayam Selem. Sampun, nggih, kawit nggih. Mangku. Inggih, mawali pamajeng titiang majeng semeton pasekan. Éndéné pikayuné jangkepin antuk piranti pamuspa. Sadurung jagi muspa, malih bos-bos ngiring rinin dumun antuk ngantap pangresikan. Sepisan sampun makasami kemargiang punika kénten pangajakin. Nggih, makasami. Nggih, tiang nunas, dilakukan di tempat punika, ada pembersihan, tiang nunas mangda ke seranti mrika kuantu, nggih. Duduk, ndak duduk, nah. Nggih, sampun. Nggih, ampura. Inggih, sampun. Mangkin natab pangulapan ring Siwa Dwara. Inggih, durus saujud. Guru Saraswati, Yamana wada warinan wada kali Praya Mahendra yang sarmana. Bhadra Netrawati Maha Suranadi Jagat Jaya Gandaki Puna Puna Samudra. Wali kantun. Punika taler indik édan pamargi pawintenan majeng ring semeton duwé. Sané mangkin ngiring maparidabdab jagi ngamargiang. Pamargi pangresikan. Muani tunas titiang, Jero Serati, punika taler Jero Pemangku, maka kami. Mangda ledang matangi, jagi iring titiang ngamargiang pangresikan. Palinggih ring jaba sisi, ngantos ring palinggih ring sisi kaler, ring linggih Ratu Gedé Dalem Nusa, nglantur ring sisi kelod. Nah, risampun puput punika mawali ring utama mandala, ring panimpuk wau ring upakara makasami. Nggih, sakadi asapunika, sida titiang matur, indik pamargi pangresikan mangda atap reti ngaledang sareng-sareng ngamargiang. Inggih, ibu-ibu, semeton titiang mangda nampek puniki. Inggih, risampun sami makta, énten pangresikan jantos. Titiang nunas malih. Punika dané titiang mawaktu, ajak semeton sané wau rauh. Sané wau rauh, terus menuju ring atas. Inggih, sampun. Mangkin tiang nunas mangda sayaga ring panggungan. Inggih, yén sampun, matabuh dumun, durus sampun. Mangkin ring Seru Ayam Selem. Sampun, nggih, kawit nggih. Nyareng nggih, wantah kekalih punika mangkin. Nggih. Durus sampun niki. Sané mobot sampunang kénten nggih. Sampunang nggih. Nggih, sané mobot. Nggih. Kan kita lagi makan, ya. Mangkin sané makawintan tarik niki. Nyanan tarik, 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 tarik. Tarik. Kita ganteng. Pun, nggih. Pun puput, dados niki sudah jajan niki. Nah, langsung mangkin. Kalau bisa habis. Duduk nih, duduk nih. Ini duwé nih. Mana kita mesti bakti nih. Niki nak Saraswati nih, duwé nih. Saraswati nih, duwé nih. Bayang. Coba yang nyebut ini. Ini ya. Ada nama rasa. Ini Bang Rasa. Itu, tadi apa? Oh, inggih, Ratu Déwané sampun dados makani. Niki kanggo paminton aturan tentang rika, rika paminton. Niki. Durus sampun nyantos nyanggra ring jaba genah. Nggih, nyanggra ring utama mandala, mangda nénten rusak adi punika ketiga. Punika taler jero pamangku ring ajeng, durus sanggra aturan burat wangi semeton, tur genahang ring ayun ring ajeng, jangkep sampun antuk dupa adi punika ketiga. Sini aja boleh. Sana, oh, sini, sini. Nah, nah. Ini aja. Naik. Ya, naik. Oh, diajeng malu, eh. Oh, gitu. Diajeng malu, diajeng. Diajeng malu. Dong, ada sana. Tujuh. Titiang wali maupun matur, majeng ring. Inggih. Ratu Déwané, para pembaca sareng sami. Risampun jero pamangku puput ngastawa, ring sajeroning ngiring Betara rauh lunga. Yén sampun jangkep piranti ring angga suang-suang ngiring asapin. Inggih, betul. Mawali mapiranti sekar jangkep utawi kuangnya. Udah. Cantik semuanya. Udah, udah. Om. Inggih, suksma sampun sida ngaturang sesolahan. Mbak Dewi, saya mau tanya, boleh nggak? Saya mau tanya ini. Boleh nggak saya tanya Mahadewi? Kamu tuh saya suruh kamu ke sini jam 12 malam. Oh. Malu saya kasih petunjuk. Oh, gitu. Siapa saya ajak? Aduh. Ini bilang aduh, Mahadewi. Kan saya. Di rumah Mahadewi tidak ada hantu. Tidak ada Ratu Subala, Ratu Niang. Jam 12 malam pas purnama ya, Mahadewi ya? Iya, purnama. Ya, saya ajak pertapaannya ini nanti si Eti. Nanti kamu bawa sarana, jangan bawa dupa aja. Minta ya banyak. Ah, iya, iya. Dupa. Ada Mahadewi bau. Oh, iya. Bawa sarana, sarana, teratai merah, terus? Kasih bunga. Ah. Permen. Bau muncul. Apa coba bawa dupa aja. Jangan ada sarana, bawa sarana orang Bali. Iya. Bawa bakpao. Bawa anggur merah, bawa bela, bela. Anggur merah. Anggur merah. Apel merah. Jangan banyak-banyak. Sedikit. Eti. Buku baru tuh.